Handwriting competition Yeithokle Hairi. Turel Ahanbi Youth Volunteer TAYV na lakliba tangamada category ahum thokna pangthokani haina taramba handwriting competition adu All Manipur Maktafki numit asida exam leibana lakliba January ki tang ahum English ingani kunmanga irai numita oina postpone tawre haina MD Wahazuddin Publicity Secretary TAYV na thadorakpa Turel amana khangan lakli. Maramaduna form lawba lakpa amadi thajinbagi last date lakliba January gitang ama English ingani kunmanga gi nungthin pung mari fawba oibaga loinana form lawkiba mafamda form thajinbiyu amadi admit card form thamliba center gi dukan proprietor singdagi lawba yagani hairi. Category 1 gi examination nungthin gi pung amadagi hawbaga loinana category 2 gina pung ama minute kundagi hawgani aduga category 3 gina pung ama minute nifudagi hawgani hairi. Aroiba numit asida kudakta prize pung ani dagi piba hawgani loinana exam center oiriba mafam Lilong Turel Ahanbi Kongnang Makong Badminton Playground da prize pibagi thauramsu pangthokani hairi. Participate tawriba mahairoi khudingmakna prize distribution program asi yawgadabani haiba cheksin warol Turel Ahanbi Youth Volunteer gi maikaidagi thamlakbaga loinana competition asibu matam chana pangthokpa ngamkhidabagi institute sing amadi parents sing pumnamakna ngakpinaba wafamsu cherol asida thamlakli.